Zoo siab ntau thiab zoo sij hawm zoo lub caij lub nyoog hnub no kuv los kuj rov qab npaj tau ib zaj qub dab neeg uas txaus ntshai txias siab kawg nkaus li yuav rov qab coj los mus tham thiab piav rau peb sawv daws tau mloog laug lub caij lub nyoog ua si. Yog li ntawd hnub no thov yaum coj caw tag nrho kuv ib tsoom phooj tsoom ywg, tsoom niam tsoom txiv, tsoom hlob tsoom yau los mus rau ib tsoom mloog txhua leej txhua tus, es qee zias nej lub sij hawm caij nyoog muaj nuj nqis tig los nrog kuv koom du ntawm no ib nyuag pliag txuas ntxiv tom ntej no. Lub sij hawm caij nyoog ntawd ces lawv nyob rau ntawm lub zos uas cov kwv tij Nplog lawv nyob ua ntej ces lawv yeej muab tis npe hu ua zos Nas Hwab no na. Ces tom qab no peb cov Hmoob mam los mus nyob ces Hmoob cia li muab hu zos Liaj Nqhuab no lawm xwb. Ces thaum no ntawm lub zos Liaj Nqhuab ntawm no los lawv kuj los mus nyob coob tsis tsawg thiab no na, ntshe yuav muaj li ntawm 20 lub qhov muag tsev ntawd. Ces nyob rau ib theeb tsam ntawm no ces cov txiv tsev ces lawv muab saib hlob txog rau txoj kev yos hav zoov hav tsuag kawg nkaus li. Tab sis ua ntej lawv yuav los mus nyob rau ntawm lub zos ntawm no ces cov kwv tij Nplog lawv twb xub los mus nyob ces lawv kuj tua tua tsiaj kawg nkaus. Ces yeej tsis tshua muaj tsiaj lawm na, cov tsiaj me mas yeej tseem muaj tab sis yog cov tsiaj loj no ces yeej tsis tshua muaj lawm. Yog li no ua ntej lawv yuav mus tua tau ib tug tsiaj loj xws li nyuj qus, mos lwj los mus rau txuj kum cov no, ces yeej yuav tsum tau mus deb thiab ntev ntev mas tau ib nyuag tug xwb. Vim hais tias cov kwv tij Nplog lawv xub los nyob ces lawv muaj cov riam phom zoo lawv twb muab tua tag ua ntej lawm. Ces theeb tsam ntawm no mas yeej muaj muaj nyuj qus muaj muaj txuj kum kawg nkaus na, ua ntej thaum cov kwv tij Nplog tsis tau los nyob ntawd. Tab sis cov kwv tij Nplog los nyob ces lawv tua tua ces tus uas lawv tua tau los tua lawm ho tus uas ntshai khiav lawm los nws kuj khiav lawm thiab. Ces lub sij hawm caij nyoog uas cov kwv tij Hmoob los mus nyob rau ntawd ces muaj tab sis muaj tsawg lawm. Yog li ntawd nyob rau hauv lub zos no ces txawm muaj ob tug kwv tij, ib tug lub npe hu ua Txoov Yaj no, ho ib tug lub npe hu ua Vam Soob. Ces nkawd ob tug ntawm no ces yog ob tug uas yos hav zoov ua tau thiab ob tug uas txawj khawv koob dua ntais hais txog ntawm kev yos hav zoov hav tsuag, kev tua cov tsiaj loj tsiaj muaj hwj chim. Yog li ntawd hais txog tej roob tej hav nyob rau ib theeb tsam ib ncig ntawm no, ces yawg Txoov Yaj thiab Vam Soob nkawd ob tug no nkawd yeej ncig txhij ncig txhua na. Yog li ntawd nkawd txawm ncig mus pom muaj ib lub poov, lub poov no ces thaum xub thawj nkawd mus mas ho tsis pom cov tsiaj loj los mus haus. Ces nkawd kuj tau mus zov kuj mus tua tau tej nyuag kauv tej nyuag npua teb tus puav pem lub poov pem los thiab. Yog li ntawd nyob nyob muaj ib hnub ces yawg Txoov Yaj nws txawm rov qab ncig mus txog rau pem lub poov pem rov qab mus saib seb puas muaj kauv npua teb los mus haus lawm. Rau qhov tej mos lwj nyuj qus tej mas yeej tsis tshua muaj lawm ces yeej tsis muaj kev cia siab lawm na. Tab sis ua li cas thaum yawg Txoov Yaj mus yuav luag txog rau pem ces txawm muaj ib tsob ntoo, tsob ntoo ntawd mas tsis tshua siab pes tsawg, qhov siab siab ces txij ruv tsev xwb, tab sis tsob niag ncau ceg kawg nkaus. Ces tsob niag ntoo ntawd mas nkawd mus tua tua kauv tua npua teb ua ntej ntawd mas nkawd yeej pom na, yeej pom teb tsob niag ntxhov nphoov li. Tab sis ua li cas zaum no yawg Txoov Yaj mus txog ces tsob ntoo ntawd ces nplooj kug kaws ntag no na. Tshuav kiag theem siab xwb ho theem qi hauv no ces yeej kug kaws. Ces Txoov Yaj saib zoj ces ua cas txawm de cov nplooj ntawd noj thiab zom cuag li ib tug tsiaj dab tsi los mus zom cov kav ces tawg ntsoog mos nyoos ntag. Ces thaum no yawg Txoov Yaj txawm xav zoj hais tias, ab, tej zaum ntshe tsob ntoo no nyuj qus los puas yog mos lwj los noj pob. Tab sis tsob ntoo no ntxim nyuj qus thiab mos lwj yuav tsis noj na, es ua cas ho yuav mus noj nroog ntawm li no thiab cov nplooj nyob rau qhov nws ncav cuag ces cia li muab de noj tag nrho li no. Ces ua cas mam li ua zoo taug hneev saib hneev no, ua cas ho tsis yog hneev nyuj qus, ho tsis yog hneev mos lwj lauj. Ces niag Txoov Yaj mas nws yeej paub paub na, lawv nyob qub zej qub zog ces lawv yeej tua tua txuj kum los ces Txoov Yaj mas ua zoo saib zoj ces ua cas yog tib tug hneev txuj kum lauj. Ces tsob ntoo no ces yeej yog tsob ntoo txuj kum noj ntag lauj. Qhov uas nws tsis siab es nws cia li tawg ceg ncau ceg ua dog ua dig li no ces ntshe thaum ub cov kwv tij Nplog nyob es txuj kum yeej los noj noj ces ntshe lawv tua tau txuj kum tus puav ntawm no. Ces ntshe txuj kum ntshai ces txuj kum khiav tag lawm ces tsob niag ntoo no thiaj hlav ua tsob niag ua dog ua dig, ceg nkhaus ua dog ua dig li no ntag lauj. Yawg Txoov Yaj txawm xav kiag li ntawd na, ces Txoov Yaj txawm taug kiag tus hneev txuj kum mus ces Tus neev tuj kum no txawm ncaj qha rau tom lub poov mus hauv poov kiag tod lawm thiab ntag no na. Txoov Yaj thiaj zoo siab hlo tias zaum no mas tej zaum yuav tau ib teg nyiaj loj xwb xwb lauj, rau qhov hais tias yog tua tau ib tug tuj kum no mas coj tuj kum tus kub thiab coj tej qho khoom tseem ceeb ntawm tuj kum lub cev mus muag mas tau nyiaj ntau xwb xwb li ntag. Ces thaum no Txoov Yaj txawm rov qab ua taw sib kha rov qab ncaj qha los txog kiag rau nram tsev ces txawm los mus hais kiag uas yawg Vam Soov ntag no lauj. Au, Vam Soov na, hnub no kuv rov qab mus txog rau puag pem lub poov wb mus tua npua teb hnub i no, pom ib tug tuj kum los hauv poov thiab los noj ib tsob ntoo tuj kum pem na. Kuv mam li ua zoo saib no tsob ntoo pem yog tsob ntoo uas thaum ub tej laus hais tias ntoo tuj kum no nyob rau puag pem pem qub zog. Yog li ntawd rov qab los mus noj ntsoog ntxawm na. Ces thaum no yawg Vam Soov zoo siab hlo ces Vam Soov txawm hais rau Txoov Yaj hais tias, Au, yog li ntawd ces kav tsij npaj xyab npaj ntawv na, npaj xyab npaj ntawv tso, npaj riam phom kom zoo tso, wb mus ua chaw tso wb mus zov. Rau qhov thaum ub mas cov laus no mas lawv yuav mus caum ib tug tsiaj loj twg mas lawv yuav tsum npaj xyab npaj ntawv tib ntxiag. Mus mas mus hlawv xyab hlawv ntawv rau xeeb teb xeeb chaw tib si, hlawv xyab hlawv ntawv thov tib si mas lawv mam li tua. Thaum no ces yawg Txoov Yaj thiab Vam Soov nkawd txawm npaj zoj zeeg ces nkawd txawm ncaj qha mus txog kiag rau pem lub poov pem. Ces nkawd thiaj li mus saib chaw tsuag tsuag tag nrho ces ua kiag tau ib lub lawj no na, nyob tsis deb tsis ze ntawm lub poov thiab tsob ntoo ntawd xwb. Rau qhov hais tias ntawm lub poov thiab ntawm tsob ntoo mas yeej tsis tshua deb pes tsawg, thaj tsam li 10 tawm daj xwb. Ces nkawd txawm mus ua kiag nyob rau ntug nruab nrab ntawm tsob ntoo tuj kum thiab lub poov tuj kum ntawd ntag. Ces nkawd txawm mus zaum hmo ntawd ces zaum ib tag hmo los, ces ua cas txawm hnov nplij npluaj nplij npluaj nplij npluaj nplij npluaj nplij npluaj los ntag no lauj. Lub niag caij ntawd los yog lub niag caij uas ntuj los nag thiab ces cov kab tsiaj los los ntawd ces yeej tau tau dej ces los ces hnov nplij npluaj nplij npluaj los ces nkawd tos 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 ua cas los yuav luag txog ntawm tsob ntoo xwb. Ces xyov yog nkawd nyuam qhuav mus es tsw ntxhiab los xyov yog ua li cas li, ces tus tuj kum ntawd cia li los mus nres twb ywm twb ntev loo lawm na. Ces ua cas mam li hnov rov qab plij ploj plij ploj plij ploj plij ploj rov qab lawm. Ob, tej zaum ntshe tus tuj kum ntawd pom nkawd los yog hnov ntxhiab lawm los cas lauj. Ces hmo ntawd ces nkawd tsis tau tua ces ob tag kis ces yawg Txoov Yaj thiaj li hais rau Vam Soob tias, Vam Soob na, tej zaum ntshe wb tsis tau hlawv xyab hlawv ntawv rau xeeb teb xeeb chaw. Yog li ntawd hmo no yuav tsum tau hlawv xyab hlawv ntawv rau xeeb teb xeeb chaw tso, es hlawv cia rau tas wb teem peb hnub ces wb mam rov qab tuaj na, wb mam li tuaj zov. Ces nkawd txawm thau cov xyab cov ntawv los txiav tsuag tsuag thiaj li hlawv kiag rau xeeb teb xeeb chaw tag nrho ces nkawd los tsev no. Ces nkawd los tsev tau peb hnub xwb ces nkawd txawm rov qab ncaj qha tuaj mus zaum kiag rau qhov chaw qub. Ces ua cas tib chim tsaus ntuj ib nyuag pliag xwb, txawm siv rov qab tig toog tig toog tig toog pem roob los. Ces los ces nws yeej ntse na, cov tsiaj loj no mas nws los tsis lam yuav ncaj qha los rau lub poov los yog tsis lam yuav ncaj qha los rau tsob ntoo li. Ces nws los ces los mus nres ib pliag tsis deb tsis ze ntawm tsob ntoo ntawd. Ces tus tuj kum no nws los mas nws yeej los mus noj tsob ntoo ntawd tag mas nws mam li los mus haus dej tom lub poov. Ces ua cas nws los yuav luag txog rau ntawm uas tsob ntoo xwb ces nws cia li los mus nres tib pob ntev loo ces ib pliag ces mam li hnov lug kiag rau pem, lug kiag rau nrad, lug kiag rau pem. Ces ntshe thaum no nws xyov yog ua li cas ntshe ncig mus ncig los ntshe nqhis dej thiab los cas. Ces nws twb tsis tau los mus noj tsob ntoo na, nws cia li lug kiag rov qab los mus rau tom lub poov ces nws txawm yuav luag nqis los mus haus dej hauv poov ces nkawd txawm tsom teeb kiag ces pom ces nkawd thiaj li xav teb tus tuj kum ntawd ces cia li ntog vij vooj vij vooj vij vooj vij vooj los mus txog kiag rau ntawm qhov nkawd nyob ntawd ces cia li los mus tuag kiag rau ntawm tsob ntoo ntawd no. Ces thaum no ces nkawd thiaj li muab niag tuj kum ntawd hlais ces nkawd thiaj muab ev los ib qho nyuag deb puag tom no thiab os. Ces nkawd mam li los mus ua tsev los mus ua cuav ntxaij, nkawd mam li los mus ua chaw qha, nkawd qha tau ob hnub ces cov nqaij tuj kum ntawd qhuav qhuav, tej pob txha tej qhuav qhuav lawm. Ces nkawd mam li muab ev tej tseem ceeb zog tseem ceeb zog los ua ntej los txog rau nram zos ces Nkawd mam li los mus hais cov niag kwv tij nram zos ces lawv thiaj li sib pab tuaj mus ev cov niag nqaij tuaj kum. Ces coj cov niag nqaij tuaj kum ntawd coj los mus faib rau zej zog noj rau qhov loj na, tuaj kum tsis yog me. Ib tug tuaj kum no ces yeej yog lawv lub zos ntawd 20 tawm yim ntawd yeej txaus noj kiag lawm ntag. Ces thaum no yawg Vaj Soob thiab Toov Yaj nkawd coj tej nyuag qub tuaj kum tej nyuag khoom tseem ceeb ntawm tuaj kum mus muag ces ob niag no txawm mus muaj nyiaj lauj. Ces dhau lub sij hawm caij nyoog ntawd los mus rau ib xyoos tom qab puag ncig rov qab los mus txog rau lub niag sij hawm caij nyoog qub ces yawg Txoov Yaj mas nws yeej paub paub hais tias yog muaj tsiaj muaj tuaj kum no mas yog nws los mus noj lub caij nyoog twg, los mus haus poov lub caij nyoog twg mas lub caij nyoog ntawd rov qab los xwb. Ces thaum no ces yawg Txoov Yaj txawm rov qab mus saib tsob ntoo tuaj kum ntawd thiab mus saib lub poov seb tuaj kum puas rov qab los mus haus lawm. Ces yawg Txoov Yaj txawm rov qab tuaj txog tsob ntoo ces rov qab los mus noj ntoo qaub ncaug mas los cuag li ntawm tej ntag lauj. Saib zoj ces rov qab yog hneev tuaj kum los laig los mus haus lub poov ib yam nkaus li qub ntag na. Thaum no ces Txoov Yaj txawm zoo siab hlo ncaj qha rov qab los mus hais kiag yawg Vam Soob ces Vam Soob nkawd ob kwv tij nkawd txawm rov qab npoj zoj zeeg ib yam li qub ntag. Ces nkawd txawm rov qab ncaj qha tuaj mus kho tsuag tsuag nkawd lub sam thiaj, nkawd tuaj mus zaum kiag ntawm nkawd lub sam thiaj. Tab sis zaum no mas nkawd tuaj txog ntua xwb ces nkawd yeej tuaj hlawv xyab hlawv ntawv rau xeeb teb xeeb chaw tib si, fiv kiag yeem rau xeeb teb xeeb chaw tib si os. Ces fiv kiag ib lub yeem tshis ntag no lauj. Tab sis hmo ntawd nkawd zov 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 txog ib tag hmo ces ua li cas txawm rov qab hnov los ntag no na. Ces los ces txawm cia li los mus nres twb ywm rau pem tsob qaum ntoo tuaj kum pem ces cia li tsis nkag los. Ces nkawd zov tib pliag xwb ces ua cas tus twg los tus cia li tsaug tsaug zog lauj. Tsuas los ua av ua av xwb ces thaum no nkawd cia li tsaug zog. Ces tsaug zog tos tsim los xwb ces ua cas txawm sis kaj ntug txawm sis pom pom kev lawm xwb. Mam li rov qab nqis los mus saib ces ob tug kum twb los mus haus dej ua nws dej nto nplig lawm. Ho twb los mus noj tsob ntoo ntawd qaub ncaug lo li dhau plaws lawm thiab lauj. Ces tus twg los tus khuv khuv xim cia xwb. Ces hnub ntawd nkawd yeej tsis los tsev li ces nkawd txawm nyob ib hnub tsaus ntuj rov qab zov txuas ntxiv seb puas yuav rov qab los lawm. Ces nyob rau hmo ntawd ces nkawd rov qab zov ces txog kiag lub caij qub ces tsov los dua ntag no lauj. Rov qab los ces ua cas txawm los mus ntsiag ib yam li qub ces nkawd cia li tsaug zog li tsaug zog xwb. Muab pa txheem qhov muag npaum li cas, muab uas dab tsi mos qhov muag npaum cas los yeej tua tsis tau lub qhov muag coj los mus yuav zov thiab yuav tua tus tuj kum ntawd li. Ces ua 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 ces nkawd cia li tsaug zog lawm lauj. Ces tsaug zog ces tuj kum rov qab los mus haus li qub. Tab sis nyob rau hmo no ces yawg Vam Soob txawm ntaus ib tug kub hnyiab na. Ces nws tseem ntaus ib tug kub hnyiab los puas yog ua ib tug npau suav hais tias yawg Vam Soob tuaj mus nram teb yuav mus ntais ib qho pob kws no, txawm ntsib ib tug thaub laus. Ces tus thaub laus ntawd txawm hais rau Vam Soob tias, Ob, Vam Soob, es zoo li twb rov qab muaj tuj kum los mus haus lub poov tuj kum pem thiab los mus noj tsob ntoo tuj kum lawm, es yawg Txoov Yaj neb tsis mus lawm los yog ua cas? Ces Vam Soob txawm teb rau tias, Ob, wb nyuam qhuav mus los tab sis xyov yog ua cas li, wb zov tus tuj kum no mas wb tsaug zog li tsaug zog xwb wb tsis laib tua li es yog ua li cas? Ces tus thaub laus ntawd txawm rov qab hais rau Vam Soob hais tias, Ob, qhov ko mas kuv paub kawg lawm los mas. Neb ob tug ko neb xav kom neb tua tau tus tuj kum ntawd mas neb yuav tsum muab ib tug zeej thawj coj mus pauv na. Ho yog neb cia li hlawv xyab hlawv ntawv fiv yeem xwb mas neb tua tsis tau lawm na tus tuj kum no. Rau qhov hais tias zaum tas los lawv twb muab ib tug rau neb lawm, tus no lawv muab rau neb muab dawb dawb rau neb xwb, neb twb tsis muab dab tsi rau lawv li ces zaum no lawv yuav tsis muab rau neb lawm no na. Txawm hais li ntawd rau yawg Vam Soob ces Vam Soob txawm tsim los no na. Ces Vam Soob txawm xav zoj tias, Ob, es ua li cas ho ua ib tug npau suav zoo li ntawd ne? Ces thaum ntawd ces twb kaj ntug lawm thiab. Ces Vam Soob mam li tsa yawg Txoov Yaj ces Txoov Yaj mam sawv los ces nkawd mam rov qab nqis mus saib ces, ob, tuj kum rov los mus haus dej nto nplig lawm thiab lauj. Ces Vam Soob txawm hais rau Txoov Yaj tias, Au yawg, ntshe wb yuav tsis tau noj lawm na. Yog li ntawd wb yuav tsum tau pauv sij hawm caij nyoog tso es rov qab mus tsev. Ces txawm hais li ntawd rau Txoov Yaj ces Txoov Yaj txawm hais tias, Ua li los ua li los mas, cia mus tsev seb xav tswv yim seb yuav ua li cas tso, rau qhov tias ob hmos zoo ib yam nkaus no mas tej zaum muaj dab tsi lawm na. Ces ob niag txawm nqis los ces ob niag thiaj li rov qab los tsev lawm. Ces los txog nram tsev ces Vam Soob mam li tham rau Txoov Yaj tias, Nag hmo mas kuv ntaus ib tug kub hnyiab mas muaj ib tug thaub laus los mus hais rau kuv mas hais kom wb nrhiav ib tug zeej thawj mus pauv lawv thiaj li kam no lauj. Yog tsis pauv mas lawv tsis kam tus txuj kum pem rau wb li lawm. Ces thaum no yawg Txoov Yaj txawm tias, Yog zeej thawj no mas yuav tsum yog tib neeg lawm yawg lauj. Ho tsis yog tib neeg no ces tej zaum tsis tau lawm pob, zeej thawj no raws li kuv paub mas yog tib neeg xwb ntag lauj. Ces yawg Vam Soob txawm teb rau yawg Txoov Yaj tias, Yog hais tias yog tib neeg no yuav ua cas nrhiav tau tib neeg mus? Seb koj puas paub muaj tej tug niag neeg txom txom nyem qhov twg es kam muag me nyuam no ces wb cia li mus yuav lawv cov me nyuam coj mus txi xwb. Ces thaum no nkawd thiaj xav lub tswv yim yuav mus nrhiav neeg es nkawd yuav yuav tso nkawd yuav coj mus tua txi ntag no na. Ces yog li ntawd nyob rau hauv lawv zos hauv mas txawm muaj ob niag niam txiv laus, twb yog laus tsis tsawv lawm, yeej yog muaj muaj noob nyoog mam sib yuav ces twb laus tsis tsawv lawm ces ob niag quav yeeb thiab yug tau ib niag me nyuam ces txom txom nyem thiab ces yawg Vam Soob txawm ua txuj mus noog seb puas kam muag. Yog kam muag no ces yawg Vam Soob yuav muab nyiaj yuav tso es yuav coj tus me nyuam ntawd mus tu, rau qhov hais tias ob niag laus ntawd haus yeeb li haus yeeb xwb tu tsis tau nkawd tus me nyuam, txom nyem thiab yawg Vam Soob hlub heev. Es seb puas kam, kam no ces muab rau Vam Soob. Mus hais ob niag niam txiv laus quav yeeb ntawd ces ob niag niam txiv laus ntawd txawm tias, Ua cas yuav mus saib tsis taus wb li? Wb tus me nyuam wb yug tau na, wb tu li cas los wb tu wb na, es hnyav koj taub hau los cas koj tseem yuav tuaj noog wb tus me nyuam ko, koj yuav thiab? Es koj pom leej twg muag me nyuam? Koj cas koj tsis muag koj cov me nyuam? Txawm hais li ntawd rau yawg Vam Soob xwb ces Vam Soob txawm cia li tsis pom qab ua cas. Ces Vam Soob txawm rov los ces Txoov Yaj thiab Vam Soob nkawd xav zaj twg los yeej ntshaw tus txuj kum pem dhau lawm. Rau qhov zaum tas los mas nkawd tua tau ib tug ces nkawd coj mus muag ces ib leeg twb tau yog 50 choj na. Ces yog nkawd tseem tua tau tus pem no ntxiv thiab ces nkawd cov nyiaj ces muab tus cia hauv plawv tsev, ib tug txiv neej yawg cia li mus ncaws los ntshe yeej tsis vau li ntag no na. Ua li cas los tsis tau ces thaum no yawg Txoov Yaj thiaj hais rau Vam Soob tias, Vam Soob, ua li no, yog hais tias wb nrhiav tsis tau neeg no ces cia kuv ho mam mus nrog yawg uas Nyiaj Tsu quav yeeb tod tham seb nws puas kam nrog wb mus. Yog hais tias nws kam nrog wb mus no ces wb siv nws kiag xwb los mas. Txawm xav li ntawd na, rau qhov yawg Vam Soob no mas nws yeej tsis muaj poj niam tsis muaj me nyuam, tab sis Vam Soob no mas nws yeej muaj kwv tij khov nyob rau hauv lub zos hauv thiab. Tab sis nws quav quav yeeb ces cov niag kwv tij lawv twb tsis niam poog tsis niam khiav nws li, ces nws yeej nyob nws ib leeg li ntawd. Thaum no ces yawg uas Txoov Yaj txawm nkag nav mus hais rau yawg Nyiaj Tsu tias, Au Nyiaj Tsu, ob hnub no koj puas khuam hauj lwm dab tsi lawm? Yog tsis khuam no ces seb koj puas xyeej. Yog koj xyeej no ces koj pab ev nra rau Vam Soob wb es peb mus plob hav zoov mus zov txuj kum puag pem roob pem. Rau qhov yog wb no ces wb yuav ev wb tej khoom tej ub tej no thiab wb yuav khuam phom thiab ces hnyav dhau lawm. Ces yog koj kam mus no ces koj tsis txhob nqa phom tso es koj cia li ev wb cov nra xwb es wb mam li yuav yeeb rau koj kom txaus txaus rau koj. Es mus txog rau pem lawm no ces wb mam mus nrhiav qhov chaw rau koj haus yeeb ces wb mus zov txuj kum tag tau txuj kum no ces peb mam ev nqaij txuj kum los thiab mam coj kub txuj kum coj tej ntawd mus muag tau nyiaj peb mam sib faib. Yog hais tias koj nrog wb mus tau ces rov qab los ces koj ces haus yeeb xwb ces ntshe haus tas koj tiam twb tsis tag na. Tham li no rau yawg Nyiaj Tsu ces yawg Nyiaj Tsu los yeej yog xav tau nyiaj thiab. Niag quav yeeb ces hais txog qhov hais tias yog haus yeeb tsis tag no ces qhov no qhov muaj siab tshaj plaws ces ua li mus los mus, yog yuav mus no ces neb npaj qhov yeeb kom txaus rau kuv lauj. Kuv los tsis tshuav yeeb tsis tshuav nyiaj yuav lawm thiab ces yog neb npaj tsis txaus ces kuv tsis mus thiab. Thaum no ces yawg Txoov Yaj txawm hais tias, ua li los ua li, tab sis yog peb mus li tsib hnub no ntxim koj yuav haus tag npaum cas. Ces yawg uas Nyiaj Tsu los nws zoo siab thiab ces nws txawm hais tias, yog li ntawd ces neb yuav ua li ntawm ib lag tej los puas ib lag tawm tej rau kuv na, rau qhov hais tias mus haus tsib hnub no mas tag thaj tsam li ntawd ntag lauj. Ces yawg uas Txoov Yaj txawm hais tias, Es koj yuav mus haus ntau tag npaum ko li ntag? Koj haus ntau npaum ko es koj yuav muaj nyiaj qhov twg mus yuav? Yawg Nyiaj Tsu txawm tias, Yuav mas, luag tej haus tsis tas los kuj cev qho rau luag tej coj los mus haus nram vaj nram tsev no los pom. Es ua cas yuav tsis kam cia ib nyuag vam zog rau luag tej li? Luag tej twb tsis muaj nyiaj, luag tej twb tsis paub mus nrhiav qhov twg. Yus twb yog tus muaj nyiaj ces npaum ntawd xwb kav tsij yuav mas. Txawm hais li ntawd rau yawg uas Txoov Yaj ces Txoov Yaj txawm, Ua li los ua li, yog li ntawd ces seb koj pom leej twg muaj ces koj nqa nyiaj no koj mus yuav koj. Ces txawm cwb nyiaj rau yawg Nyiaj Tsu ces Nyiaj Tsu txawm mus yuav tau ib lag tawm yeeb los thiab no na. Ces thaum no ces yawg Vam Soob thiab Txoov Yaj nkawd txawm npaj khoom zoj zeeg ces muab noj rau Nyiaj Tsu ev ces nkawd txawm khuav ib leeg rab niag phom iab tej si lawm. Ces pab niag thiaj li tuaj mus txog rau pem lub poov tuj kum thiab pem tsob ntoo tuj kum pem ces lawv txawm mus ua chaw ib nyuag qho deb zog rau nram tej no na. Ces txawm mus ua chaw rau yawg uas Nyiaj Tsu haus yeeb. Ces thaum no yawg Txoov Yaj thiab Vam Soob nkawd txawm hais rau Nyiaj Tsu tias, Au hlob, ua li no na, koj niag haus yeeb thiab ces tsam mus txog tod ho mus tsw yeeb tom tej tod thiab tuj kum ho tsis los. Ces peb twb tuaj txog chaw lawm ces koj nyob twj ywm ntawm lub tsev ntawm no es koj haus yeeb ntawm no xwb tso es cia wb mam li mus ua lub chaw zov tuj kum tod. Es yog hais tias wb ho mus ua chaw tag es wb mam li los mus hais koj tso, koj yog tus laus koj yog tus paub thiab koj ho txawj neeb ces koj mam mus fiv yeem na, koj mus fiv yeem thiab koj mam li mus thov xeeb teb xeeb chaw. Ces koj thov tas ces koj rov qab los haus yeeb ntawm no xwb cia wb ho mam zov, es seb yog qoos xwm no ces wb mam li los mus hais koj. Ces txawm hais li ntawd rau yawg uas Nyiaj Tsu ces Nyiaj Tsu txawm tias, Ua li los ua li. Ces thaum no ces Txoov Yaj thiab Vam Soob nkawd ob tug ntawd txawm ncaj qha mus txog kiag rau tom lub poov thiab tom tsob ntoo tuj kum tod. Ces nkawd thiaj li mus ua tsuag tsuag tau ib lub thaj no na. Ces lub thaj ntawd ces yeej ua lub thaj loj thiab kom txaus ib tug niag neeg pw saud ntag no lauj. Ces thaum no nkawd ua tau lub thaj tas ces nkawd txawm tawm tswv yim no na. Ces yawg Txoov Yaj txawm hais rau uas Vam Soob tias, Vam Soob na, koj nrhiav chaw nkaum ntawm no zoo zoo ntawm no tso, cia kuv mus hais uas yawg Nyiaj Tsu quav yeeb ntawd tuaj na. Ces thaum wb tuaj txog rau pem no ces koj kav tsij lawg phom rau xwb los mas. Ces lub sij hawm no ces yawg Vam Soob txawm hais rau yawg uas Txoov Yaj tias, Ua li ko tsis tau pob yawg. Yog ua li ko no mas tsam ib pliag wb rov qab mus txog rau nram chaw es wb yuav mus hais li cas rau cov neeg nram zej zog? Ces thaum no ces yawg Txoov Yaj txawm hais rau Vam Soob hais tias, Tsis ua cas, rau qhov hais tias wb tuaj no mas tsis muaj neeg paub li na. Ces yog wb ua li no mus lawm no los tej zaum yuav tsis muaj neeg paub. Ces yawg Vam Soob txawm hais rau Txoov Yaj tias, Yuav tsis muaj neeg paub os. Thaum wb yuav tuaj xwb, yawg Nyiaj Tsu quav yeeb no ib tug kwv twb pom twb nug kuv hais tias peb mus dab tsi no, kuv twb hais tias peb mus plob hav zoov. Ces yeej ntsia ntsoov peb peb leeg tuaj lawm hos, nws yeej pom tseeb tseeb hos. Txawm hais li no rau Txoov Yaj tas ces thaum no ces ob niag thiaj li tawm lub tswv yim ntag no lauj. Ces Txoov Yaj txawm rov qab hais rau Vam Soob tias, Yog li ntawd no, wb yuav ua li cas? Wb ua zoo ib yam li twj kum muab uas tus yawg Nyiaj Tsu quav yeeb no nrau tuag los puas yog twj kum muab tus yawg Nyiaj Tsu quav yeeb no tsuj tuag? Es wb mam li mus hais rau lawv xwb ces seb ua li cas mam li mus sib tham xwb. Nyaj wb coj cov khoom no mus muag mas nyaj yuav tshaj nws lub nqi taub hau ob peb npaug lawm. Ces nkawd xav mus xav los xav mus xav los ces ib pliag yawg Vam Soob txawm tias, Ua li no yog li na, yog li ces wb ob leeg rov qab mus na. Mus ces peb mus pw hmo no ces cia ib chim kom nws haus haus yeeb kom nws nkees nws tsaug zog lawm ces wb cia li nrhiav dab tsi tsoo nws tej hauv siab los puas yog, ua li cas los ua ua kom nws lub hauv siab doog zoo ib yam li tuj kum nrau los puas yog tuj kum tsuj xwb ces wb mus hais lawv li ntawd xwb los mas. Ces ob niag kwv tij ntawd txawm rov qab los txog kiag rau tom yawg Nyiaj Tsu ces txawm los hais rau Nyiaj Tsu tias, Nyiaj Tsu na, hmo no wb mus ua tau chaw zov lawm ntag, tab sis wb mus phov phov npij npij nphooj nphooj li ntawd ces tej zaum hmo no yuav tsis tau zov. Ces cia tag kis kom txias zog tso, tag kis tsaus ntuj mam mus zov. Ces tag kis sawv ntxov tso wb yuav mus yos tua seb puas tau nas tau noog pem nram qab roob nrad los rau peb noj tshais noj su noj hmo xwb. Yog li ntawd ces hmo no kav tsij pw so nawb. Ces pab niag txawm pw ces yuav nyiaj tsu ces yeej haus yeeb dig dug dig dug dig dug dig dug li ntawd txog ib tag hmo dua. Thaum no ces Vam Soob txawm hais rau Nyiaj Tsu tias, Ob hlob, lig npaum li no lawm kav tsij pw, pw es wb thiaj pw tsaug zog, rau qhov tias hnub no wb mus ua ib hnub sam thiaj tom sab wb dhau lawm. Koj haus yeeb dig dug dig dug dig dug li ko ces pw tsis tsaug zog li. Yog li ntawd kav tsij pw tsaug zog, tag kis wb mus tua nas lawm no ces koj mam haus. Txawm hais li no rau Nyiaj Tsu ces Nyiaj Tsu txawm txaj muag rau ob niag thiab ces Nyiaj Tsu txawm tsaug zog thiab no. Ces txawm pw ces tib pliag xwb ces Nyiaj Tsu txawm siv ua qaj qaug nyo lawm ces thaum no ces yawg uas Txoov Yaj txawm sawv tsees los, Vam Soob txawm sawv tsees los ces ob niag cia li tsawv nkaus ib yam niag uas tog ntoo no na, tab sis yav tog ntoo ntawd yeej yog loj zog ncej puab ntawd ntag no. Ces nkawd cia li teb tswm yawg Nyiaj Tsu hauv siab ces Nyiaj Tsu cia li raws tib suab tawm plaws xwb ces thaum no yawg Vam Soob cia li muab kiag ib lub hnab khwb nkaus Nyiaj Tsu ntsej muag ces muab nias kiag tuaj rau hauv xwb ces Nyiaj Tsu cia li tshaw tshaw ko taw ces cia li tag lawm xwb no na. Lub sij hawm caij nyoog no ces ob niag saib zoj zoo caij zoo nyoog lawm lauj. Ces nkawd cia li muab Nyiaj Tsu nqa ncaj qha mus txog kiag rau pem lub thaj uas nkawd ua rau pem ces nkawd cia li hlawv xyab hlawv ntawv tsuag tsuag ces cia li muab kiag yawg Nyiaj Tsu txi kiag tus tuj kum ntawd tag nrho ces tib pliag yuav luag kaj ntug xwb ces txawm tig toog tig toog tig toog los ntag no lauj. Ces ncaj qha los ces cia li los mus ti nkaus ntawm tsob ntoo tuj kum ces cia li los mus noj kiag tsob ntoo tuj kum ntawd ces nkawd cia li xa ib leeg ib phom rau ces tus tuj kum cia li vau hlo rau puag sab tod. Ces thaum no yawg Txoov Yaj txawm hais rau uas Vam Soob tias, Vam Soob, yog zoo li no lawm ces cia ua li no na, wb rov qab mus tsev tso. Wb mus tso wb mam mus hais cov neeg nram zej nram zos hais tias tuj kum muab yawg Nyiaj Tsu tsuj tuag lawm es kom cov kwv tij nrad ho tuaj pab wb ev yawg Nyiaj Tsu thiab, ces peb mam sawv daws tuaj ev na. Ces thaum no ces nkawd txawm cia li muab yawg Nyiaj Tsu rov qab nqa coj mus tso rau tom txoj niag kab tuj kum ces nkawd thiaj li rhuav tsuag tsuag nkawd lub niag thaj ntawd pov tseg ib nyuag qhov deb thiab na. Ces nkawd mam li ncaj qha los txog tsev ces mam los mus hais rau cov kwv tij tias, lawv mus zov tuj kum mus raws tuj kum no, tuj kum muab yawg Nyiaj Tsu tsuj tuag lawm lauj. Ces thaum no lawv mam li noog tias yog ua cas es Nyiaj Tsu ib txwv twb haus yeeb xwb, twb tsis mus dab tsi li, es ua cas ho hais tias mus yos hav zoov es tuj kum muab tsuj tuag lawm no. Ces yawg uas Vam Soob nkawd mam li hais tias twb yog hais tias nkawd yuav mus yos hav zoov yuav mus zov tuj kum no ces yawg Nyiaj Tsu txawm tuaj ntsib yawg Vam Soob nkawd, txawm hais yawg Vam Soob nkawd hais tias nws tsis muaj yeeb haus lawm, es li cas seb nkawd ob tug muaj nyiaj seb nkawd puas kam qi ib qho nyiaj rau yawg Nyiaj Tsu yuav mus yuav ib qho yeeb los haus. Ces thaum no yawg Txoov Yaj txawm hais rau uas Nyiaj Tsu hais tias yog li cas los yuav aus nyiaj no ces seb puas kam ua hauj lwm rau nkawd no ces thaum no Nyiaj Tsu tias ua los ua seb ua hauj lwm dab tsi no ces Txoov Yaj thiab Vam Soob nkawd txawm hais tias yog tias kam no ces kom yawg Nyiaj Tsu nrog nkawd ev nra tso es lawv mus zov tuj kum tso mam li yuav yeeb rau Nyiaj Tsu haus. Txawm hais li no rau Nyiaj Tsu ces Nyiaj Tsu thiaj kam ces thiaj li nrog nkawd ev nra ces lawv thiaj li mus thiaj li muaj teeb meem li no lawm xwb. Ces thaum los mus hais li no rau cov kwv tij ces lawv los kuj ntseeg thiab na. Ces lawv kuj yog hais cov hluas sib pab mus ces mus ev Nyiaj Tsu. Ces lub sij hawm thaum lawv mus txog rau pem ces yeej pom hneev tuj kum tsuj los laig ntawm tej tiag, thiab yeej pom hneev tuj kum tsuj kiag ntawm uas yawg Nyiaj Tsu hauv siab doog nthav tag thiab ntag no na. Ces niag tuj kum los nkawd yeej tua tau thiab ces lawv yeej mus coob thiab ne. Ces ib co cia li mus ev yawg Nyiaj Tsu los, ho ib co ces cia li mus muab niag tuj kum ntawd rhuav ces ev niag tuj kum ntawd los. Ces los txog ces lawv txawm muab yawg uas Nyiaj Tsu tha pov tseg tag. Ces thaum no yawg Vam Soob thiab Txoov Yaj nkawd txawm coj lawv ib tug kwv tij thiab ces lawv txawm mus muag cov niag khoom tuj kum ntawd los ces tau nyiaj los thiab os. Ces lawv thiaj li los mus sib hais ces thaum no ces lawv yuav kom uas Txoov Yaj thiab Vam Soob nkawd them nqi taub hau rau cov kwv tij no lauj. Ces nkawd txawm hais tias yog hais tias kom nkawd them nqi taub hau no ces hais txog ntawm cov nyiaj muag tuj kum ces tej zaum ntshe nkawd yuav tsis faib rau yawg Nyiaj Tsu cov kwv tij lawm. Ces sib tham mus sib tham los ces lawv txawm hais tias yog li ntawd ces Yog hais tias yuav them nqi taub hau es tsis faib nyiaj rau cov kwv tij no ces ntshe nqi taub hau yuav tsawg dua qhov uas cia li sib faib cov niag nyiaj muag txuj kum ntawd ces ua li no. Yog li ntawd ces tuag tsis tuag los tuag thiab ces kav liam nws tuag nws. Ces muab cov nyiaj ntawd faib ua peb pawg tso es ib pawg ces yog muab rau Nyiaj Tsu, ho ob pawg ces nkawd sib faib nkawd. Ces txawm sib tham ces txawm pom zoo li ntawd no na. Ces hais txog ntawm yawg Nyiaj Tsu thiab tus txuj kum no ces txawm tag li no lawm no. Yog li ntawd dhau lub sij hawm caij nyoog ntawd los mus twb yog tau ob xyoos tom qab lawm, ces ua cas txawm rov qab muaj ib tug txuj kum los mus noj tsob ntoo txuj kum ntawd thiab los mus haus lub poov ntawd dua no. Ces lub sij hawm caij nyoog ntawd ces yawg Vam Soob nws kuj mus pom ces rov los mus hais rau yawg Roov Yaj ces Roov Yaj thiab Vam Soob nkawd txawm rov qab npaj xyab npaj ntawv zoj zeeg ces nkawd thiaj rov qab mus zov no na. Tab sis mus zov li cas los tsis los, mus zov li cas los tsis tshwm li lauj. Ho yog nkawd rov qab kiag los tsev ib hmos ob hmos rov mus ces hneev los laig los mus noj tshiab tshiab lawm. Ho yog nkawd mus zov kiag ces yeej tsis los yeej tsis ntab ntws li. Hav zoov ces ntsiag moo to xwb, tsis muaj txog suab sab dab tsi, tej tsiaj me los yeej tsis los haus li lawm. Thaum no ces nkawd rov qab los ces thiaj rov qab los mus xav tswv yim ntag no lauj. Ces yawg Vam Soob hais rau Txoov Yaj tias rov qab ua lub tswv yim qub xwb. Yog li ntawd seb koj puas pom muaj leej twg. Ces nkawd sib tham mus sib tham los ces, o, yog li ntawd ces cia mus hais yawg Tooj Suav quav yeeb tod thiab tso seb nws puas kam mus. Yog hais tias kam mus no ces rov qab coj tus nyuag quav yeeb ntawd coj mus ua hauj lwm xwb ces rov los mus ua li qub xwb. Tsis tau ntau los yeej tau npaum li no ces yeej txaus wb kawg nkaus lawm. Ces nkawd txawm tawm tswv yim li ntawd ces thaum no ces nkawd txawm mus hais yawg Tooj Suav no na. Ces thaum no yawg Tooj Suav los nws yeej kuj tsis tau ceev faj dab tsi li thiab. Nws xav hais tias yog muaj li ntawd lawm mas yus cia li mus ev nra rau ob niag dawb dawb xwb, yog tau ces cia li yuav faib rau yus no mas zoo dhau heev lawm. Ces yawg Tooj Suav txawm pom zoo li ntawd ces txawm rov qab nrog yawg Txoov Yaj thiab yawg Vam Soob nkawd mus. Tab sis hais txog yawg Tooj Suav no mas nws lam yog ib tug niag thaub quav quav yeeb li ntawd xwb, tab sis thaum ub nws tseem yog uas tub hluas mas nws yog ib tug kws yos hav zoov ua tau na, thiab nws muaj ib txwm kaus npua foob. Ces thaum no lawv mus ces mus txog kiag rau pem ces yawg Vam Soob thiab uas Txoov Yaj nkawd txawm hais rau Tooj Suav tias, Hlob na, koj niag haus yeeb ces tsam ib pliag tsw tsw yeeb ces koj pw ntawm no tso, wb yuav mus rau tom chaw tod, wb mus ua tau sam thiaj ua tau lawj tso, wb mam li rov qab los mus hais koj es koj mam mus hlawv xyab hlawv ntawv mam mus fiv xeeb teb xeeb chaw rau wb. Rau qhov hais tias wb fiv wb rov qab zov xwb no ces tsam tsis leej, ces koj yog tus fiv tso es wb yog tus zov. Txawm hais li ntawd rau uas yawg Tooj Suav ces Tooj Suav txawm teb rau tias, Ua li los ua li los mas, yog li ntawd ces neb kav tsij mus npaj chaw. Ces thaum no ces yawg Vam Soob thiab Txoov Yaj nkawd ncaj qha tuaj mus lawm ces Tooj Suav txawm xav zoj tias, Ua cas ob tug no txawv ua luaj li? Ntshai tsam ib pliag ob tug no lam coj yus tuaj mus txi txuj kum ib yam tej laus hais pob, rau qhov hais tias ua cas cia li coj tuaj mus nyob deb tag npaum li no. Yog li ntawd lawv qab mus seb tsam ib pliag ob niag ntawd ua dab tsi txawv. Ces thaum no ces yawg Tooj Suav thiaj li maj mam maj mam raws nkawd qab tuaj mus ces tuaj mus txog kiag rau tom thoob tsam uas yog tsob ntoo txuj kum thiab lub poov tod ces ua cas tsis yog nkawd tuaj ua lawj ho nkawd tuaj ua ib lub thaj no na. Ces ntawm nkawd lub thaj ntawd saud mas yeej muaj ib lub lawj zoo zoo nyob saud lawm, tab sis nkawd pheej tab tuaj ua lub thaj hauv tsob qab ntoo uas puab rau lub poov txuj kum ntawd. Ces thaum nkawd ua tau lub thaj tag ces ob tug ntawd txawm tawm tswv yim no. Ces nkawd txawm sib tham ces tham mus tham los tham mus tham los ces yawg Tooj Suav txawm hnov ces thaum no Tooj Suav paub kiag tias ob tug neeg ntawd yuav muab Tooj Suav txi tus txuj kum ntawd no lauj. Ces lub sij hawm caij nyoog ntawd ces yawg Tooj Suav txawm tig loo rov qab los mus ces los mus txog kiag rau tom chaw ces Tooj Suav txawm xav zoj tias, Yuav ua cas? Yog yuav khiav los yog yuav ua cas li lauj? Yog yus yuav khiav no ces tsam nws paub hais tias yog yus paub lawm, ho yog tsis khiav no ces tsam ib pliag los txog xwb cia li ua nphawv phoov rau yus, yuav ua li cas lauj? Thaum no ces yawg Tooj Suav txawm xav zoj thiab txiav txim siab tias, Li cas los li, pw ntawm no mloog seb ob niag puas los, yog los thaum twg no ces yus sawv tsees ua txuj mus plob sab tso, mas rov qab los dua seb ob niag yuav ua li cas rau yus. Ces thaum no yawg Tooj Suav txawm rawv nkaus yawg Tooj Suav txwm niag kaus npua foob tshais kiag rau ntawm dua siv kiag lawm ntag no na. Ces Tooj Suav pw tib pliag ces ua cas txawm hnov ob niag sib sib tham los thiab, tib txuj khaub tib txiav khaub los ces los yuav luag txog ntawm Tooj Suav xwb ces Tooj Suav txawm ua txuj sawv tsees ces mus rig ruag rig ruag rig ruag rau nrad ces thaum no yawg Vam Soob txawm hu Tooj Suav tias, Tooj Suav, koj mus dab tsi na? Ces Tooj Suav txawm teb rau tias, Ub, nqus yeeb ib hnub no mob plab dhau lawm, yuav mus plob sab xwb os. Txawm hais li ntawd rau nkawd xwb ces Tooj Suav txawm ncaj qha mus txog kiag rau nrad ces txawm lug kiag kev los mus xauj rau nkawd ces Tooj Suav ntsia nkawd ob lub qhov muag thiab nkawd tej tes tej taw piav ces yeej piav txog tej qho mas txawv xwb ntag. Ces Tooj Suav txawm xav zoj tias yuav los los tsis los, yuav khiav los tsis khiav li lauj. Thaum no Tooj Suav thiaj txiav txim siab hlo tias, Li cas los li, ua ib siab rov qab mus rau pem tso, seb ob niag ntawd ua li cas tso. Ces Tooj Suav thiaj li ncaj qha rov qab los ces los txog kiag rau pem no ces ob tug ntawd txawm rov qab hais rau Tooj Suav hais tias, Hlob na, ua hmo no ces wb mus phov phov li ntawd lawm ces peb tsis tau mus hlawv xyab hlawv ntawv tod los kav liam, tab sis pw hmo no ib hmos tso, tag kis sawv ntxov kom ib nyuag dua zog tej nyuag ntxhiab thiab ib nyuag dua zog tej nyuag lw tso peb mam li mus. Ces txawm hais li ntawd rau yawg Tooj Suav ces hmo ntawd lawv txawm pw no na, tab sis Tooj Suav yeej paub li ntawd ces yeej tsis tsaug zog li ntag. Haus yeeb ib hmos thiab nkawd pw rau sab tod lawm ces Tooj Suav pw sab tom no tig rau nkawd. Ces muab cov niag hnab los mus thaiv ntawm cov niag teeb kub lub ntawd rau nrad xwb kom tsis txhob ua pom pom kev mus rau tom yawg Vam Soob nkawd xwb ces nws yeej haus nws yeeb ntawd ib tag hmo ces Vam Soob txawm tias, Ub hlob lauj, wb mus ua hauj lwm ib hnub no sab wb dhau lawm, koj pw thiab lauj, koj tsis pw wb pw tsis tsaug zog li. Txawm hais li ntawd rau yawg Tooj Suav ces Tooj Suav txawm tias, Ua li los ua li los mas. Ces lub sij hawm caij nyoog ntawd ces Tooj Suav txawm haus yeeb twb yuav kaj ntug lawm na, twb pom kev zim zuag ntawd lawm ntag. Ces hais txog ntawm yawg uas Vam Soob thiab Toov Yaj nkawd mas nkawd ob rab phom yeej tso ntawm ib sab ntag no lauj. Ces Tooj Suav pw pw haus haus yeeb yuav luag kaj ntug uas pom kev zim zuag noog quaj zom zaws ntawd ces Tooj Suav txawm tua kiag Tooj Suav lub phaj teeb xwb ces Tooj Suav cia li sawv tsees dub lug los. Ces Tooj Suav cia li tig loo sab nrad ces cia li tso zis no na. Thaum no ces yawg Toov Yaj saib zoj ces, Ob, ntshe yawg Tooj Suav no nws paub tsis rawv lawm los cas lauj, ua cas ib hmo no nws yeej pw tsis tsaug zog li. Yawg Toov Yaj cia li tib tuam taw rau Vam Soob kom Vam Soob kav tsij tua no ces Vam Soob cia li tuav nkaus phom sawv tsees los ces nyuam qhuav lauj kiag phom rau uas Tooj Suav xwb. Ces Tooj Suav txawm tig loo rov qab los ces Tooj Suav saib zoj ces ua cas Vam Soob rab phom taw nrees rau Tooj Suav ces Tooj Suav txawm qw ib suab tias, Ob, ua cas neb tua kuv dab tsi? Ces Vam Soob cia li nyem phom tam sim tab sis nrov nrawj xwb no na, rau qhov hais tias ntshe yog yawg Tooj Suav muaj tus kaus npua foob ntawd lawm. Nrov nrawj xwb ces nta loo nrov nrawj thiab xwb ces pom yawg Toov Yaj muab kiag Toov Yaj rab fiav si los ces Tooj Suav cia li teb plhaw rau nrad, ris ruaj ris ruaj ris ruaj ntawd rau hauv ces ob niag sawv tsees thiab ces vij los sab tod cia li muab yawg Tooj Suav caum ces caum mus pom Tooj Suav tua ob teg peb teg los tsis nrov li thiab. Ces yawg Tooj Suav txawm cia li khiav ntab hlo kwj ha rau sab tid ces, ob, thaum no ces nkawd caum tsis tau Tooj Suav lawm lauj. Ces yawg Tooj Suav los yog neeg loj siab khiav ceev thiab ces cia li maub ris ruaj ris ruaj lawm ces nkawd cia li caum tsis tau yawg Tooj Suav ces thaum no ces tsis pom qab ua cas. Ces lub sij hawm caij nyoog ntawd ces yawg Vam Soob txawm hais rau Toov Yaj tias, Ob, zoo li no lawm ces tsis tau na, tsuas ruaj wb kav tsij mus tsev tam sim no mus nyob puag nram ncauj ke tos. Es tus Tooj Suav ntawd los mas yuav tsum tua kom tau tus Tooj Suav no pov tseg, tsis li mas wb tuag xwb xwb li lauj. Ces thaum no nkawd thiaj li npaj zoj zeeg los mus tsev no ces thaum no ces yawg Tooj Suav khiav dhau plaws roob ntawd ces cia li txais kiag kev ces Tooj Suav cia li khiav ua ntej lawm lauj. Ces khiav li khiav khiav li khiav khiav li khiav xwb ces khiav teb tug txog siav qhi mus txog ntua tsev ces yawg Toov Yaj thiab yawg uas Vam Soob nkawd mas ob niag muaj nyiaj noj qab ces niag rog rog ne, ces niag khiav tsis tau ces tab ua xyu xyu saub xyu saub ces mus qhov ntawd nram tsev ces siv sij hawm ntau thiab. Ho yawg Tooj Suav no mas yog neeg quav yeeb tab sis nws ho muaj zog thiab nws ho uas yog neeg khiav tau ces nws cia li khiav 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 mus txog tsev ces Tooj Suav txawm mus vim kiag rau cov uas coj noj coj ua nram zos ntawd hais tias, Ob, tam sim no mas muaj teeb meem li no li no, txawm piav tsuag tsuag rau cov thawj tswv zos thiab piav tsuag tsuag rau nws cov kwv tij tag nrho ces lawv txawm tawm kiag tswv yim hais tias, Yog li ntawd ces koj kav tsij mus nkaum na, koj txhob tawm los muaj dab tsi peb mam ua. Ces Tooj Suav txawm cia li khiav mus nkaum kiag rau tom hav zoov lawm lauj. Ces lawv cia li nyob tsis qab tsis qaug zoo li tsis paub qab taug xov dab tsi xwb. Ces ib pliag twb ntev loo lawm na, ntshe yog 1 xuab moos tom qab ntawd, Yawg Vam Soob thiab Txoov Yaj nkawd mam los txog. Ces nkawd los txog los nkawd los mus ua niag tsis paub dab tsi li thiab ces ua li cas nyob nyob no twb yuav tsaus ntuj lawm. Ces yawg Tooj Suav muaj ib tug tij laug, nws mam li tuaj mus noog uas Txoov Yaj thiab Vam Soob nkawd tias, Ob, es neb twb los lawm los es neb tua puas tau tub kuv? Yawg Txoov Yaj thiab Vam Soob nkawd txawm teb rau tias, Ob, tua tsis tau as. Ua cas neb ho paub tias peb mus tua tub kuv? Ob, es twb yog hlob Tooj Suav twb tias nej mus tua tub kuv no es hlob Tooj Suav twb nrog neb mus lawm ne es nws puas tau los? Ces thaum no ces ob niag sib sib ntsia xwb lauj, tsis pom qab hais li cas lauj. Ces niag uas Tooj Suav niag tij laug ntawd txawm ncaij qha mus rau tom Tooj Suav tsev ces xauj xauj tsis pom ces txawm rov qab los tias, Ua cas es nej twb mus ua ke, yawg Tooj Suav ho tsis tau los es neb mus rau twg lawm? Ces lub sij hawm caij nyoog no ces nkawd tsis pom qab ua cas ces nkawd txawm teb rau tias, Ob, es peb mus txog rau pem ces wb cia li mus taug tub kuv lawm ho. Tooj Suav ces Tooj Suav nyob puag nram chaw no lawm xwb, xav tias nws los tsev lawm no nws tsis tau los. Yawg Tooj Suav niag tij laug ntawd txawm tias, Ob, ua cas nej twb mus ua ke ho tsis coj los? Yog li ntawd yuav yog zoo na, tsis zoo peb tsis zoo siab rau neb na, neb coj peb tus neeg mus es neb cia li khiav los tso rau puag pem tej hav zoov hav tsuag pem. Yawg Tooj Suav no es yog neeg quav yeeb xwb twb tsis kheev mus yos hav zoov hav tsuag li. Ib pliag nws poob zoo lawm mas neb yuav tau lav na, neb yuav tau them na. Neb nrhiav tsis tau los mas kuv tsis zoo siab rau neb li os. Txawm hais li ntawd tas ces yawg uas Tooj Suav niag tij laug no txawm rov qab mus tsev lawm. Mus ib pliag xwb ces txawm coj tau thawj tswv zos thiab coj tau peb tug laus neeg tuaj ces txawm tuaj noog ntag no na. Noog hais tias ntshe ob niag muab yawg Tooj Suav mus tso qhov twg lawm. Ob, noog mus noog los noog mus noog los ob niag tsis qhia li ces lawv txawm hais tias yog tsis qhia ces ntes xwb ntag. Vim hais tias twb mus ua ke lawm cia li ploj cia pawv no mas yog ob tug kwv tij no muab tua lawm xwb xwb li. Ho yog tsis li ces kav tsij qhia los saib yog ua cas lawm. Ces thaum no ces yawg Txoov Yaj thiab yawg Vam Soob nkawd tsis pom qab ua cas lauj. Yawg Txoov Yaj nkawd mam li qhia rau thawj tswv zos thiab cov laus neeg ntawd hais tias, qhov tseeb tiag ces twb tsis yog hais tias nkawd yuav tua yawg Tooj Suav, tab sis lawv mus zov tuj kum ntawd ces ntshe Tooj Suav xav hais tias yog nkawd yuav muab Tooj Suav txi tuj kum no ces Tooj Suav ntshai Tooj Suav txawm khiav lawm xwb. Txawm hais li ntawd xwb ces lawv txawm hais tias ne, yog hais li ko ces tas pos tas neb twb hais tias nyias mus nyias tsis paub no. Qhov tiag tiag ces yog li ko lawm ntag puas yog? Yog li ntawd li ko xwb paub lawm na, tau lawm na. Hais li ntawd tag nrho xwb ces lawv txawm kom cov hluas hauv zos tuaj muab yawg uas Txoov Yaj thiab yawg Vam Soob nkawd tej phom lwg tag nrho ces cia muab vij tag nrho rau hauv tsev xwb. Ces lawv mam li hais kiag yawg Tooj Suav los ces Tooj Suav los txog ces Tooj Suav mam los taw tes kiag rau yawg Vam Soob nkawd xwb ntag. Neb ob tug neeg ntawm ko neb ntxias kuv mus tsis yog ntxias mus, yuav mus zov tuj kum, neb coj mus txi tuj kum xwb. Yog li ntawd mas yav tas los mas yuav tsum yog neb coj yawg Nyiaj Tsu mus txi tuj kum lawm xwb xwb li ntag. Ces tam sim no hais lwj toj lwj pes tuaj lauj. Zaum no ces lawv sib hais sib hais sib hais ces yawg uas Vam Soob thiab yawg Txoov Yaj nkawd thiaj li tau kho yawg Tooj Suav ib leeg 20 cho no na. Ces thaum no ces yawg Nyiaj Tsu cov kwv tij tsis zoo siab lawm, hais tias yav tas los yuav tsum yog ob tug no coj mus txi tuj kum lawm xwb xwb ntag. Lawv hais tuaj hais tias kom them xwb, tsis them mas tsis tau li no ces muab hais mus hais los ces muab ob niag nplua ib leeg poob 30 cho rau yawg Nyiaj Tsu cov kwv tij thiab. Ces thaum no ces neeg zej zog ces mam cem mam li hais mam li nto ob nyuag no hais tias, o, yog neeg tsis zoo, nyiag neeg mus txi roob txi pes txi tsiaj txi ub txi no li ntawd mas tsis zoo na, ob tug neeg no tsis pub kom nyob rau hauv zos hauv no li lawm. Nyob hauv no txuas mus ntxiv ntshe lwm hnub yuav nyiag luag tej me tub me nyuam tuaj mus txi nyiaj txi kub txi ub txi no, ntawd mas kom khiav xwb xwb li. Ces neeg zej zog txawm cia li muab yawg uas Txoov Yaj thiab Vam Soob nkawd ntiab ces nkawd cia li tau khiav tawm hauv lub niag zos liaj nquab hauv no mus lawm. Ces txij li thaum ntawd los mus ces xyov nkawd khiav mus nyob rau rooj teb twg li. Ces xyov txoj kev npam kev khaum kuj yuav raws cuag nkawd thiab los raws tsis cuag nkawd, ces cia li ploj nkawd ntsej muag cia li tsis hnov nkawd lub npe lub moo li lawm na. Ces yog li ntawd hais txog ntu ntawm no los kuv tsuas muab tham thiab piav luv luv li no los mus rau peb tau mloog laug sij hawm laug caij laug nyoog ua si xwb. Es tej nyuag no ces tsuas yog tej laus lub niag neej yav ntuj qub qab puag thaum ub es muab tham piav ua dab neeg rau peb mloog, thiab ua ib qho kev qhia kom tej me tub me nyuam paub hais tias tej laus lub neej yav tas los muaj qhov nyuaj qhov phom sij li cas rau li cas xwb. Es zoo siab thiab ua tsaug ntau ntau koj tseem qee koj lub sij hawm caij nyoog los mus koom kuv txog rau lub sij hawm caij nyoog no. Es ua tsaug, peb mam li sib ntsib dua nyob rau ntu thiab tom ntej.